أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Со Ойтарара вахархо ву, сан цӀе Солтагера Хьамзат кӀант ву. 1970-чу шарахь дуьнен чу валара. ТӀаккха Ӏовдех лаьцна дийца бух боцуш, дуккха а дийца хӀуманаш дара, шеко йоцуш. Делан гергара нах, эвлаяаш. Дала къайле йойла. Вайн баккхийчара дуьйцуш цхьа хезна, массарна хезна а долуш. Делан гергара нах, эвлаяаш, дуьнен чу вайн юкъахь лелачу заман чохь баттахь долу тур санна бу шуна уьш. Дуьнен тӀера дӀакхелхинчу заман чохь баттара даьккхина тур санна кийча бу шуна уьш, орцанна а волуш хезна дара-кх вайна. Ваьш гинчеран, вайн массарна дайначеран, вайн хӀинца беана болуш болу мур а вайн тӀеман заманахь вахар-варам хьехочух дацара, юьртара ара ца довлуш. Вай Ӏаш заман чохь оцу Ӏовдин орца хиларан билгалонах цхьа билгало дагатеснера. Калугехь хилла волу Ӏовда цу заман чохь. Уьш ссылкехь цигахь болчу хенахь хиллачеран, тахана вай хӀинца баьлла болуш болу тӀамехь вай лардан схьа а бахкийтина, цхьацца бахьанашца юьртан йокъа юрт чу вогӀучохь, гелган агӀорхьа, и керста нах, именно калугераш хьа а баьхна, охьа а ховшийна, вайн пост хӀоттийна. ХӀокху сохьта вайн билгалонца вай нийса ойла йича, вайна гуш долуш, Ӏовдас керста наха шайга вай лардойтуш, вайна цхьа ирчу зуламаш ца хуьлуьйтуш, даккхий зуламаш ца хуьлуьйтуш, лардеш Ӏалашйина билгалонаш цхьа билгало ю-кх иза. Веза волчу Дала царах тешар, царна тӀаьхьа дазар лойла вайна. Дала мукъалахь, дуьнен чу девлла мотт Ӏемачу заман чу дуьйна вешан хӀусамашкахь, ваьшна юкъахь уьш хьехош, баккхийчара Ӏовдар дагабохуш, царна юкъахь хиллачарах схьадогӀуш. Шеко а йоцуш, царах тешар ду вайгахь, Дала мукъалахь. ХӀинца цхьана дийцарехь тӀедирзина а, уьш къобалбина а доцуш, мотт Ӏемачу хенахь дуьйна, кога доьлхучу хенахь дуьйна оцу Ӏовдарах тасаделла ду-кх вай, Дала мукъалахь. Дала царах тешар, царна тӀаьхьа дазар, цаьргара шапаӀат хуьлийла вайна.